Pulago joto no ani kha kaham borok channel ko lamsogo te joto lukurok no ani kha ni hamjakma te khulumung ya pharjago. Ani bumung kha kulungti jomatia ang tini nirok ni bangui tobogui phaikha larima soikerung Padma Shri Beni Chandra Jomatia o sangsar no yakargui kalangmani kaisa mangpili te boni chikon chalai buma. 26 January 2020 BC Government of India by Tuikoljak Borom Rogui Bono Dormo Lambai Kok Borok Baul Boy Suimani Literature and Education Eba Shikha Ebong Sahitya no Tugui Tini Padma Shri Award Rojakha Chini Larima Soikrung Mungganang Padma Shri Beni Chandra Jomatia Padma Shri Award Mama Bai Haste ni joto lokurok no khatung laijak te boni o samung kaham khaijak rok no nugui joto lokurok ni kha no bachajak te khasrang laijak. Kha khlaigo phainai salgo bo hai soikrung chini haste go teibo achalang thung hwnui chini haste no sungsarogui naithogrogui mungkalangui chungno kungsugrogui mokhangmarogui chungno yakargui kalang thangkha chini mungganang Padma Shri Beni Chandra Jomatia 14 tarik December 2020 ni phwai 4 ta degi Ike faidi takhuk tei bukhuk chong jeng tabok boni sinumung kisa silainai Soikrung Padma Shri Beni Chandra Jomatia ni buphani bumung wngkha Podo Singh Jomatia tei bumani mung wngkha Suchitra Jomatia tei boni achaimani para wngkha Ajola Kami phiya chamrui thangmani pore boni kami wngkha Mayung Tuisa omo wngkha Gumoti District Maharani elakago boni achaimani sal sui narwkjak kwrwi haifano 1932 to 1933 bisingo achaikhwna hwnui borok okra rokni salaimung bo wngkha khoroksa kwrwi nukhung gristi khaijanai nukhungni borok bo cheraiforo school poregani sep maliani bangui bo school rok bo ma pore bojaya haifano private master ni thani bo bailo shikha kaisa ma pore bojakha asok khe bo cheraiforo ni siming no lekha pora no hamjago para school library ni joto boi nahorui horo thuna swkang bo poreo tei potrika bo porego jesok hor thukphano bo thuyako swkang srapsa poreyai thuya bini buma bupha kwnui no Bangla tubu pore mangu tei tubu sui mangu bini ma Suchitra Jomatia Mahabharat Ramayan Bhagavad Gita boi no kok borok bai saikhwna roi mano bumani thani bo kwbangma swrungmung tei simung mankha haikhe no bini swiinani bwkhao kasajakha bumani thani bo je khwna bo mano koktang bai khe suigani saktharkha tei rwchabmung rok suikha bo bazar hazar rogo thangkhe bo potrika mankhe potrika porejago kagoj rokraijak rok mankhe bo khosai porejago berama chugui bui khibi romani potrika rok no bo mankhe bo khosai porejago poregani belai kheno bo saktharjago kwrwi nukhungni borok phano bwkhale tongjama ba belai kheno kostoni bisingo phano saktharwi porejago poregani simiya boni
Rosamung, Musamung, Nato, Gobo Boni, Belaikan Bukha, Gana. Pui Haike, Potrika Rogni, Dam Rogbu, Robu, Pore Zamayaba, Buiwasha Pore Paijakno, Kisha Dam Kulaiku, Ke, Paige, Pore Zagu. Boboni Langmawa, Kubang, Ma sacrifice Kaika, Dukho, Kosto, Shokni, Bishingo. Boni o Shaktharma Bai, they sacrifice Kaima Bai, Dinichini Hastego, Triprasa Rokno, Bukung Sugrogu, Galangka. Botini, Dormani Bangai, they Jatini Bangai, Gabang Mashamukaham, Hai Galanka, o Dorma Lambai, Kog Borok Bawni, Bade. Bo Gabang Nato Rogbo, Suka, Pia, Tungui Rugui Gahamke, Dishazagliaba, Gamawi, Tangbaika. Sini Hastego Borom Gana, Padma Shri Benichandra Zamatiani Mung, Lobzalang Shitang. Tutanine imangolola Sagurode anobula Apunda tumang salam Tutanine imangolola Sagurode anobula Aponang bantanamu salam Aponang bantanamu salam Ini nembang Sebaleba nono salah Ukok temana borobu silang Sebaleba nono salah Aponang bah Jemamu sayang Kaca sabai bahagia suilang Bahane korong mayulang
salang cái thật xa bay bay kẻ suy lên ba hai lẽ cô đồng à phò lên bằng cho nụ sân à phò lên ba cho nụ sân kiến lên nâng bơ ta mưa à phò lên cho nụ sân kiến lên mơ Aponang ba tamamusun ne moso no ba balang sebanole bheroi kala aponang ba tamamusalang ne moso no ba balang sebanole bheroi kala aponang ba tamamusan nonada amathage malang nang thang thani sulambutilan aponang ba tamamusan nonada amathage malang nang thang thani sulambutilan aponang ba tamamusan aponang ba tamamusan kene nang ba tamulan aponang ba tamamusan aponang ba tamamusan kene nang ba tamulan aponang ba tamamusan kene nang ba tamulan aponang ba tamamusan aponang ba tamamusan kene nang ba tamulan aponang ba tamamusan tutanine imangololan 산으로대 아노블랑 아픔과 사랑 두탄이네 이망원올라 산으로대
부탄이네 이망원어라 사그러대 안어버랑 아파는 Amana yang bapak nanti dona. Bye, bukat. Orang masak naik tak deh. Ada yang kerja kisah. Kaca sabai bahagia suilan bahagia koron apa nenggon temang salam kaca sabai bahagia suilan Bahane korong apa nang bang salam apa nang bang salam kaca sabai bahagia suilan bahane korong apa nenggon temang salam kaca sabai bahagia suilan Parani lokorokno tei
Phai manjak phainai joto takhuk tei bukhuk songno khabai khukbai hambai maya pharjago nirokni chubachu no o kisi sajorani bising asuk kotorma samung ani susungni paithak eba ontim sanskar kaham kwrwng khe palaijak kha paiphlaya hambai jotono no ani o video nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno bo hambai belai belai kheno.